te otoling mutai hini pharjak mani toling mutai tamani bage pharjaka aborok bo bui sai manani muchung tamani bage toling mutai মানে 250-300 বছর নিয়ে আমাকে বছর খাবো এডিসি সরকার সিমি চুবাখা তে হাসতে হাবাং রকে চুবাখা চুবায়া খুব বহুত গুদাই কতমা চং হাগে মানে তলিং গুদাই হাই নি বড় কে বচরাইং নাই চরাইং ইয়ার দারা চরাইং ইয়ার আর মানুষ কে চরাইং থাঙ্গ বড় দেওলি না আগে বড় খাইনাকো বড় খাইমালি আংখা মানে বাজেট বড় কিছালারি থাঙ্গা না বাহাইতা lamsogo notice triprani mangpliwo ang tongonor ni lobi jasmine hinke chengtini phai sokpaika belbari adi blog boi khobjak toling mutai hinei tongmani tongthayo hinke jengnor rokno funuknai tange hingake tripra hastani kreng thaini borok to oro phai sokpai mania hinke chini mangplili bisingte norok bonai mano oro bo haike mutai rok khlai jagai tong hinke tini ni sal hinke norok jotono sawi mano tini hengka diwali ni sal hinke tini ni salo jotono oro puitu khlainai rokni bisingte ke phai oro mutai rok khlai payo hinke jeng oro phai nuk phaika tai oro kabang mano mutai rok khlaina bagi bo phaijak ke borok ni bisingte jeng saima layana bo hai puitu rok ni bisingte tai oro phai mutai rok rimani bisingte tamorok borok ni khabo musuk mani tai asajak tongmarok made man abrok no bo jeng siginai lene jeng tabo khunke oro haya kathar ganao sokpaika hinke oro phai nuk phaika buibo phaike oro puitu khlai tonglai hinke jeng tabong no fruknai oro ni mangpli rok no bo no rok nai nai di hinke te oro phai je malai nai rok bai bo kokrok salai nai thaisa thani kokrok bo sunai hangke phai jeng oro phai chini slai okra chini kaki no jeng sunglai no bono oro phai bo bahai rok koita rok nismi phai sokpaika te bojora rok phai malai phaika abrok no phai sunglai no hangke pula no chini notice triprani mangpliwo no lamsogo hangke oro tini ni simida nakhe ba miya rok ni simida matai rok ngai tongkha simen ke borok rok bang mani bom sahai miya ni slai na tini da kabang kok tong na bo jora ke khana jora rok da aba tini simen jora henke oro phai kunu amte sakang bariya no kaisa chak rok amte hemutai rok to jeng chago henke chagai da phai na ka haino khulumna ni bagi da phai mata chak tong nai ke mata chak ko je khulumna ko phai beke ke oro phai chak rok phai borok ni mansi rok sabai phaiga ke aboro mane made man de sanai tong mani rok puito ni bising te made man no puito khai tong ka man no kun no ko ya bo ka han no phai ko se man jorok phai khane rok ta ko kham ke oro tabuk om tai khlai jagi tong mani otoling matai ne abo ke busuk rok balokha sawi daman Probably my yacht. Asian is hinke tai oro ke bo baksa to matai ro ko phaigang ke baksa ko bu kai jak layu cha jagai rok tong lai khanke aba hai rok ke no di nukjak oro ro nukjak pito je kai ma dia ka matai phai kai je kai hinke hambai phadi henke jeng tabuk o haya kathani o jagao no songjanai ni nok nukhungni borok no abo bai no kok sale na bo hai rok tei bufro rok ni sibe songsa jaka aborok no tei bo jeng saima le ne tange henmale kabang kok borok no saimani tongo toling mutai khosibi khnawo phia ba ke bo phai bo nuk phaya aboni bagai jeng srai ke saima le ne ke lamsogo chini notice triprani mangbliwo enke pula no sangna ni muchongo o toling mutai bufro rok ni sibe songsa jaka toling mutai ta songsa jamone nam mela mada ehe o mutai oro haya kathar snam jak man abo ari abo chungba je ko chungba je abo bagoton chimi phale bagoton chimi thagu phaika thaguri hoite tabu babu chung phaika jeta chung phaika obai mane 250-300 বছর নিয়ে আমাকে বছর খাবো সারা নি থাঙ্গো abo kusung hainok lai jong ne kusung ke o bani grok obo khlaijak mani ke o mela khlaijak mani ke bufrong ni simi bo besi rok ei tirasin simi khaijak
เห็นแก่ตัวอาบุตัวจอราโคลกตัวตีได้สินิสิเมหิกันแก่ก็ไต้เห็นแก่อรพายกบังกุกเนาะอรตัวปุยตัวนี้บิสิติพายุเห็นกันแก่อาบุหายบอรกรกไปกบังกุกบ่บิชิรกบิชิกบังกุกมุกจะขัดตักเลยบิชิรกเลยอากีรกนิสไลบ่หายกบังเด่นมุกสักตัวปฏิบัตินั้นเมล่าตัวบอรกกบังบ่kuno dui bos na ke wati kisah wawui wati kisah baru kisah komung tangga bro mana toma tanah jaga kering tangga wai tangga bala ke sob cuma nyawa ini baru bagus mana hazar baru bagus ini teh habang nih bekak tile oh haya ketharok na mungsa sob jadi coba jakha oh coba bu kisah bisa coba lah yo kisah bisa hanya jawab mah coba lah yo government kisah rewo Baca edisi sorgar ta. Edisi sorgar sini coba kan. Deh hasil apa ngerokek coba kayak. Coba ya aku. Oh kita ke oro tabuk oro tu bujo tu otoling mutai ke sem sini wo. Gana gini rokne tu sini bayo tabuk hasil rokne tu sini ya ke. Te otoling mutai ini parzak mani otoling mutai. Tamani bagai parzak ka aborok bo bui sai mana nih musuh tamani bagai otoling mutai. Tangan hige omo to kali puja persi bisa kelai jago. Hani bagai bui bo sai mana nih musuh jago. Hani bagai. Abo bo kai no. Toling mutai hanya makta toling ke abo sini tahu. Boke orang lagi puja itu mai. Boke cikon sa. Ke kut ke kotoba cuma bo. Ke toling gudai hai. Ini bono ke toling ke toling. Bos mana iba. Ke toling mutai lagi kata toling mutai lagi kata bono. Puji tak. Ini toling tu boto toling mutai. Amal bakal je. Mar ke kali tu bo. Ke tahu lagi cikon sa ba. Pot gudai kotoma cuma ke mana toling gudai hai ini bono toling gudai ini bono hante toling ke baut puji nai bang ke toling mutai hin lagi kata awal itu ke awal dah hendak nam thang kata hingke to abu to belen asung saiman ya rokok saiman lagi ya hingke abu to belen kaham ko hingke te oro phayui kebang ko borong nu kha hingke te oro pun rok tok rok thare tharjak pun rok tok rok ra dera tharjak tok to rathya pun takom Haro, apa yang kita? Abis sekarang bari na mana sih roklen na eba ke data buk logi fana da phai tan phai man. Abo jani bekha jani bapa abo. Tabuk angpan tabuk mana aman totaling aman nara antini nukuni bagi fano. Kenapa nara tadi ke nani? Kisah bab tongo, ke bini bab ta jauh terata men bini bab ta bo. Jap manus kanya nih bini bab ta. Baksa ke ba manus kayo nukuni bagi manus kayo. Mana nijin sorin bagi bo hanya ke manus kayak mana seperti kaham kerja tu nak bagai, kaya betah kami kaya pun bagai, kaya betah kiri bayar ok, kiri interview dulu, tikia, kaya bahasa ro, aman ro manus kayak pun lo manus kayak mantang, kaya bercerai ya, darah cerai ya ro, orang manus kayak cerai tanggung, apa itu? Kebangunan orang cerai ya orang manus kayak kebangunan cerai ya orang no di kan review, orang sob di bangun sudah review, mana itu? kita hasil di lukurok no, abang nuko kerja nama sungguh tang kebang kuk no, korusak kuruk suto kuriwa sakuri dong botongo, kita kebang mah sebab ruk mani ya botongo, abu bebak no puitu ni bising ti, orang hai ketaraf hai norok, puitu ni bising ti hai, sekarang puila no mana siklai mana te, olon norok ni, jeshan mani rok man kai kibo, orang hai norok, sebaik hai mana, ama hai ke kobok sakha, ke tabok te pai thak tu te tam sasina ni, ke, cini cuma ikut ngai toman bagai belai kena hampir. Sungguh, media nó video nó cả học cái tàu cả học cái nó Malay nó bay Malay à, mà không phải hamza kha, mà nó cả ham hay là salai bông kha, ya vậy ta. Te oro hai cái thằng to khai trong kha, cái ông to ba log botong kha, cái oro mungsa sắc jungjal, thai rok ni bagai, ab hai thai rok tay sắc kuar cái na dena, tay rangri rok bo mungsa sắc seb rok na dena, abo rok na bo. Abo gitu sung. Open je mondir ta kisa develop khanya bagai no tabo sung obo dor application dor go so borjak tongo eme suibo thangbai kya mabe thangbai kya bor deoli na age bor khanya ko bor khaimali angkha mane budget bor kichal dari thanga na ba haita kita bela no kaham kok tang ki rizak nai hini si kok riwe lang ba abu to man sidai no ke bela ke ham ba
tolling mutai bani klai bani thayo oro wati kisami shop phai mani tai oro bani klai tongnai ro musa sak jeng jalok da angai tong khate rangri ro bo bhai ajiwi da man nakhe ba ajiwi maya da tong abro ngote sungai nai le ne koklam bo sale ne ke pule no lam sogo chire notice chiprani mangpliwo ke oro bani klai na chugi wati ro phai bo bhai jeng jalok adeng kha song ang lam song no lai khen no khapang srongo tam hun sanai tao khotate wati phai roi bla ki to tong kosto nong kha tai iko harpe ro bla khai abruza bong la kha tai mane ro sibai chuka kosto man kha ma heng lai tong khata tai khoro bosung no tai oro phai khoksa khoksrok ajiwi da man khana khe tabuk sangjora mungsa pano phali rok mani khoda buisu su phalgana phalma kai borok phaya ko bla kai borok phanya jan ko wati phai ka tai khoro se bahai jan dong na wati ba phai ke kilo abun ka te o phalnok rogo tam rok man thok abrok bo kisa sawi khnari de tamuke buinai tongnai rok phai pai mano anoro an dugano ke manai ko sonra har manai pushani mala manai sidhul mani manai dei tam nai ko bakbo ti rok tongnai yakni ke bag ro shopping bag rok tong ha potri pot tong manai ro ke tam sanai ganthi rok tongo ma hai rok ta jara nugui tong kha hingke bor khapur kan ga phai pai tung bor an khatan ta ku sung no bor no bang koi ta bele kena hambai henki tabung nai oro nugui tongnai mangpliwo nugjak tong nugui tongnai rokte oro ni mani khari rok ansri rok to oro botongo hingke te chandra harok botongo te bauti rok chini kanmung chunmurok tiprasar ni kanmung chunmurok nangi to hangke dadakshina oro phai krngai mano te pai mano bele kena hambai